Now for the final stage of the operation. Approach the crash site from the southwest, where the canyon leads onto open countryside. From the south, a rock face cuts off the area. The north is bordered by rocks and the ruins of a deserted town. Your mission is to destroy the wreck of the Liberator and the prototype of the photogrammeter. We cannot let this top-secret device fall into enemy hands. The pilot you rescued told us that the wreckage is located approximately halfway between the rock face and the town ruins. We expect the aircraft wreckage to be guarded by enemy soldiers. Unfortunately, the fighter sent to take photographs of the Liberator disappeared without trace before he could transmit his last position, so the level of enemy presence is unknown. The Germans will remain in the area until they can remove the device and rendezvous with their transport group. As soon as your objective has been accomplished, assemble at the evacuation zone located here. From this point, there is a road leading north towards the nearest port. We've already lost time fighting in the canyon, so get moving. Hans! Hans, hörst du mich? Na klar, beruhig dich. Wir müssen den Laster entladen. Hör auf zu jammern. Die Kisten kommen wieder an die Wand da. Na gut, viel Glück. Gleichfalls. Okay, Freunde, Operation Heat is noch net vorbei. Jetzt kommt die lahme Wüstenente. Und der sagt zu mir, ich soll das Wrack zerstören. Ja, wo liegt denn das? Ach, gleich da vorne. Das liegt ja gleich da vorne. Sichtkontakt. Was is das? Da lauft er schon. Dieser Hund. Folgt mir! Wo treibt der schon? Er is verwirrt. Jetzt is er tot. Das kommt davon, wenn man verwirrt is. Hab ihn getroffen. Ja, sag mal, haben die da eine Basis? Da is er auch einer schon. Den haben sie in die Wüste geschickt. Ja, da gibt's ja noch mehrere. Er ist tot. Mitten in den Schädel. Feind gesichtet! Ja, schau dir einmal, wie der rennen kann. Ich sehe sie. Ja, siehst du. Wollt bloß umgehen. Hab ihn getroffen. Jetzt hat er sich da rennt. Na gut. Feind in Sicht. Und da haben wir noch mehr im Angebot, schön. Dort nicht oben. Moment. Ich leg mich hin. Er schwankt schon. Er ist tot. Er liegt. Und wenn ich meine Munition so anschaue, dann wird mir schlecht. Ich hab gar nix mehr, schön. Scheiße. Ich hab grad vier Schuss und zwei Magazine. Für mein Geschmack e bissje wenig. Das heißt, ich müsst nach Munition Ausschau halten. Aber jetzt fahren mer erst einmal. Weil zu Fuß laufen mer net. Bissje Luxus muss sei. Ja, geh weiter. Vollgas voraus. Feind gesichtet! Da, noch einer. Ein Blindgänger. Er ist tot. Er ist tot. Und zwar beim dritten oder vierten Schuss. Kein Wunder, gell, dass ich so viel Munition verbrauch. Ich tät mal sagen, da fahren mer ummi. Männer, einsteigen. Wie schaut's denn aus? Sie haben auf jeden Fall keine Munitionskisten. Scheiße. Gar nix. Feind in Sicht. Was sagt er? Ja, was ist denn das da? Feind getötet. Er ist weg. Verstehe. Ein Geisterfahrer, schön. Jetzt liefern die Nazis schon Leichen noch. Wer schießt denn da? Ich sehe sie. Was möchten die? Er ist weg. Feind gesichtet. Einen Hemd hab ich schon getroffen, gell? Grad am Kopf net. Feind getötet. Hab ihn getroffen. Feind getötet. Ein Schuss noch. Der nächste ist en. Freunde, da schießt en. Ich hab nix mehr. Ich bin ziemlich blank. So, ist er tot? Noch net tot. Knallt's en ab. Jetzt. Jetzt brauch ich eine andere Knarre. Das hilft nix. Munition für den Karabiner. Die nehm ich gleich mal mit. Die schenk ich dir. Andenken. Weg das. Er ist weg. Wer ist weg? Was? Weg das. Da krieg ich auf jeden Fall Munition zusammen. Jetzt haben wir da noch mehr Munition. Sehr gut. Bissje einsammeln, gell? Die brauch ich net. Und er hat ein Medikit hier. Da schau her. Ganz gut. Da sind sie. Da sind sie. Was? Der Omert? Was tut denn der da Omert, hä? Oh, mit dem. Dieser Lümmel. Ansonsten haben wir nix, oder? Ja, da schau her. Da vorne ist schon das Wrack. Praktisch, oder? Aber wir kennten emol da mol schauen. Da waren se aa. Vielleicht haben se da e bissel Munition. Männer, einsteigen. Und dann mach ich erst emol den da. Man weiß ja nie, gell? Da sind sie. Wo? Feind in Sicht. In der Schusslinie. Ach so, schön, ja. Verbündete in der Schusslinie. Ich hab ihn getroffen. Ach so, jetzt liegt er. Na gut. Sichtkontakt. Was ist denn da los? Schau mal. Verbündeter in der Schusslinie. Das ist für Nico, gell? Moment. Eine Granate für den guten Zweck. Feind getötet. Weg. Ein Volltreffer. Feind getötet. So, ich bin gleich tot. Ich dät mal sagen, nei Lona. Sonst mein ich, schaff ich das net, gell? Das wird e bissel knapp. Ja, pass mal auf. Ich fahr gleich mal da oben, oder? Feind gesichtet! Moment. Ja, kemmen die? Net, oder? Reiß eich bloß zusammen. Sag einmal. Könnt ihr net warten? In meiner Schusslinie. Wo ist er? Da sind sie. Weg. Wo war er? In meiner Schusslinie. Getroffen. Festgenagelt. Wer noch? Ja, was ist denn das da schön? Die feiern Silvester. Ja, das ist die Frage. Kemmen die anderen? Da vor sind ein paar kemmen. Ja gut, ich dät mal sagen, wir gehen da oben. Und sprengen einmal das Ding weg. So, mal, ist die Luft rein oder muss ich nachhelfen? Pass auf. Bissel Munition. Was, bin ich voll? Scheiße. Der Rucksack ist voll. Na gut. Jetzt muss ich doch irgendwo Dynamit liegen. Könnte man meinen. Ach, da erinnert. Ja gut, pass auf. Damn, part of it's already been removed. It's got to be destroyed as soon as possible. We'll lay explosives here, then look for the other half of the equipment. It can't be too far away. Sprengsätze. Ja, wer hat denn welche? Ach so, er. Pass auf. Sprengladung platzieren. Kumpel. Beeil dich. Okay, Buam, weg da. Jetzt fliegt uns das Ding gleich um die Ohren. Wow, schön. Spektakulär. Für mehr hat's net gelangt. Aber da schleicht jemand. Ich sehe sie! Moment, also sie schießen schon. Die Deppen. Ich sehe sie! Dort is weg. Die kommen. Ich sehe sie. Ich mein, die treffen mir net schön aus der Entfernung. Ist weg. Einen hab ich getroffen. Ein bissel weg, gell? Männer, geht's in Deckung. Ich hab ihn getroffen. So, Mann. Treff ich den, ha? Wahrscheinlich net. Hey. Der anner hat ihn getroffen. Respekt, sag ich. Okay, Buam. Wir fahren, und zwar müssen wir den zweiten Teil der Ausrüstung finden. Oh Gott, der is da vorne. Schaut aus wie e Stadt. Ja gut, auf zur Stadt. Bissel shoppen gehen. Gott. Das war knapp. Da sind sie. Was ist da? Ich habe ihn getroffen. Wer ist da? Sichtkontakt. Sag mal, seid ihr wahnsinnig? Feind getötet. Ja, wo ist denn die Stadt? Net, dass ich irgendwo in Israel rauskomm. Ja, pass mal auf, Buam. Jetzt machen wir mal. Auf meinen Schuss warten. Auf mich warten, gell? Keiner ballert. Ja, da schau her.